nüüd, kui kriis on juba suuresti selja taha jäänud, tulla lagedale jõulise koondamise ideega, no oleks kaunis kohatu, et jõuline koondamine on ära olnud, aga see ei tähenda seda, et no nüüd on riik valmis. Eesti valitsemise üldkulud on võrreldes teiste Euroopa Liidu liikmesriikidega madalad. Võrreldes Euroopa Liidu keskmisega Eestis üldvalitsemiskulud on kaks korda väiksemad. Et kui meie riik on kusagil tõhukene, siis on tõhukene just bürokraatia koha peal. Kokku on ju võimalusi peab otsima nii erasektor kui avalik sektor, kõik ministeeriumid, sealhulgas ka haridusteadusministeerium, ülikoolid, rakenduskõrgkoolid, kutsekoolid, kõik. See ei tähenda seda, et igalt poolt tuleks lõigata ühe puuga, aga iga asutuse juht peab pidevalt jälgima seda, et tema valitsemisala toimiks efektiivselt, tulemuslikult. Ja mina kuulun ka kindlasti nende inimeste hulka, kes arvavad, et kui saab kolme inimese töö teha ära kahe inimesega, siis tasuks nendele kahele inimesele veidi kõrgemat palka maksta ja minna niimoodi edasi selle asemel, et suurendada töötavate inimeste arvu. Nii nagu kõik teised ministeeriumid on ka põllumajandusministeeriumis kriisi aastatel vaadatud üle kõik võimalused ja me oleme koosseisusid koondanud, me oleme struktuure muutnud, me oleme mitmeid ametiasutusi omavahel liitnud, moodustanud põllumajandusameti kolme eraldi iseseisva varem tegutsenud riigiasutuse baasil. Nii et seda tööd on lähiminevikus tehtud, seda tehakse ka täna ja kindlasti ka tulevikus. Meil ei ole nüüd kavandatud ühte suurt koondamiskampaaniat, vaid me püüame seda teha järjepidevalt ja meil on plaanis ka sellel aastal muuta natukene ministeeriumistruktuuri, mis käib läbi valitsuse, me tuleme selle ettepanekuga ja ka oma allasutuste struktuuri kuni ka allasutuste arvu vähendamiseni, mille üle meil praegu läbirääkimised käivad ja mida me ette valmistame. Nii et pidev struktuuride ja koosseisude efektiivsemaks muutmine toimub. Aga protsente ma teile küll öelda ei oska, kõik meie kulutused peavad mahtuma ja mahuvad kindlasti ka vastuvõetava eelarve raamidesse, nii et ka eelarve koostamise käigus rahandusministeeriumiga läbi rääkimistel me lähtume nendest võimalustest, mis Eesti riigil on ja neid kindlasti ei ületa.